Penyanipun para ini sepuh para sepuh ingkang kinabekten, Bapak Ibu keluarga kentrah Porda Durga ingkang kula hormati. Menika sekedhik kula nyaosi informasi mbok bilih mangke kangge pelaksanaan salajengipun langkung prayogi. Bilih pepanggihan menika awal pertama nggih. Awal pertama ditunjuk saking putra Mbah Porjo Durgani. Dados Mbah Porjo Durgani menika gadah putra gangsal. Wonten bukunipun dipun sampun kula serat, cuma bukunipun biasa Mbak Artini napa sinten. Bapak ingin mangertos masalahipun kesupen kok. Kebutuhan kula namung Mbah Harso niku daleme musuh. Lajeng Mbah Iman mriki nggih. Iban Mbah Iman. Mbah Marto Jaya. Lagi urutanipun niku mboten apal kok. Nak wonten bukunipun niku sampun kula serat, halaman pertama niku sampun kula serat. Terus Mbah Buyut, nak kula Mbah Buyut niku, Mbah Porjo Durgani menika gadah putra cacahipun gangsal, setunggal Mbah Harso. Harso Soeharno ingkang lenggah wonten musuh. Lajeng nomor kalih Mbah Marto Jaya lenggahipun wonten Pabungan. Nomor 3 Mbah Iman Bukori nggih wonten Pabungan. Nomor sekawan Mbah Mangun Sentono nika wonten Dadapan, termasuk klub nika wayahe Mbah Mangun. Lajeng nomor gangsal Mbah Karto. Mbah Karto nika ngeten. Lajeng kelomben sampun dipun bahas bilih pepanggihan menika mboten susah nyuwun. Menika dipun perwakili saking para putra-putra Eyang Porjo Durgani. Janipun ingkang pikantuk kanggingan menika Mbah Harso ingkang dalemipun wonten musuh. Namung gegandengan menika wonten acara ingkang wigatos sehingga saged dipun gentos sumiyin. Menika Mbah Iman Bukori nggih. Dados babaken saking Pak Dewarso menika ingkang penyelenggaraan mangketen. Terus menika nyuwun pangapunten Bapak Ibu, pelaksanaan menika mugi-mugi mangke mboten sisah kangge istilahipun tuntutan sapa menika dipun nurutaken. Napa mangke wangsul saking nomor sunggal, napa mangke dilanjutke nomor 3 nggih monggo. Salajengipun ngeten. Dados kangge sampel kemawon nggih. Supados kegiatan menika saged mlampah kanthi sae. Lajeng padatan menika dipun pendet badha Idul Fitri ingkang kaping sekawan. Terus tanggal 11, 11, 12, 13 ngeten. Mengke nuwun sewu kagem Bapak Ibu saged ngedalaken pepanggih saenipun Gus Bumi supados kegiatan menika saged lestantun berjalan selama-lamanya lah. Nah, kula sampun kinten-kinten dipun eteng nggih 20 tahun sampun wonten kedua. Depan menika kalih riyen Pak Supar almarhum, lajeng Pak Harno, Wali Harno menika, lajeng Mas Bukon, kula menika ingkang rumiyin ngeten menika saged mlampah ngantos sak menika tasih berjalan kanthi sae. Lajeng menika wonten wawasan masing-masing bani menika nggadawana koordinator nggih. Nek Mbah Mangkon koordinatoripun kula. Dan napa-napa mungkin lewat kula mungkin sampun dumugi putra wayahipun Mbah Mangun Dadapan. Tapi Mas Haryanto menika mangke dipun serat wonten pembukuanipun kersanipun lancar kangge hubunganipun bapine wonten informasi sing wigatos perlu disebarluaskan dhateng warga ageng Porjo Durgani menika. Tenaga nurunyen ingkang kula aturaken lajeng menika tarianipun iuranipun monggo. Menika perwakilan mawon kados kula danipun saking Mbah Mangun nggih Mbah Mangun Sentono kemawon.
Dados yang kula naminipun saking Mbah Mangun ngeten. Mbah Mangun menika putranipun 3. Buyatmo, Budarmo, Pak Karman menika sampun mboten sedaya. Kantun wayah ngeten. Dan menika nglajengaken wayahipun Mbah Mangun. Menika mawon jumlahipun wonten sekawanipun menika ingkang sowan. Enten mboten Mas ya? Panjenengan pinten? 6. Oh 6 nggih, 6 sekawanipun beras 24. Dan pun ngeten nak kula sampun numpak ganten anak kula. Saking Malang, saking Tuban, saking Jakarta, numpak wonten Songo. Kali dados songan sampun sae. Ampun Bapak ngeten. Ya semoga sanepun monggo terus pundi mangke prayoginipun dipun rembak sak sae-saenipun supados kegiatan menika saged mlampah kanthi lancar atus dipun lanjutaken generasi penerusipun. Ngeten nggih. Bapak sekedhik anggen kematur monggo keuangan administrasi kula aturaken dhateng sekretaris kali bendaranipun. Sumangga matur nuwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Matur nuwun dal paringaken dumateng kawula jeneng Mas Sumadi menika nggih satu Mbah jeneng Mbah Mangun kula nggih Mbah Mangun. Jeneng ingkang sanes pindah Pak. Menika kula badhe matur monggo trah Porjo Abdul Ghani uri-uri kita sedaya menika putra wayahipun dirungkepi kabeh handarbeni. Kados dikendhekaken Pak Madi kala wau masing-masing mbah ada perwakilan dados koordinator. Terus mangke koordinator menika membawai dari Mbah menika ada info-info menapa menika dipun tunjuk koordinator. Koordinator ingkang manggen sekitaran Karanganyar kemawon. Mboten sisa ingkang Bekasi pundi. Nah Bekasi menawi mangke rawuh ingkang luar kota sing pundi-pundi menika mangke menawi pas lebaran kondur dijadikan satu dalam pertemuan. Ananging koordinator kala wau ingkang wonten sekitaran Karanganyar caket-caket kemawon. Nggih tepi-tepi isun. Terus kangge koordinasi menika ganti. Menika yang kula alami wonten ing trah-trah mekaten. Lan malih nyuwun kanthi sanget mangke sekretaris sageta mendata keluarga. Mboten kok lali katur Mas Madi kala wau terus mulai sekarang sekretaris lewat koordinator kala wau mendata keluarga masing-masing. Iki anak mbah iki, anak iki dadi canggah niki dicatat, diterbitkan buku. Pokoke Mbah Mangun menawi wonten riyen fotone dipoto ngaten mangke anake niki siji-siji. Syukur bagi wonten alamatipun. Paling tidak koordinator tahu alamat dari masing-masing keluarga kala wau. Tegesipun menawi sampun dipun kemas keluarga Porjo Abdul Ghani menika sederek saestu. Menawi menika manggen wonten Jakarta, wonten pundi ndelalah aku lunga ning kono kepengin ketemu nggone kok cedhak. Koordinatore sapa kita bel. Oh iki cek sedulurku dhewe ngaten nggih. Dadi sedulur menika mboten namung istilahé menapa nggih, secara seremonial kita kumpul-kumpul wonten lebaran mboten. Sedulur menika lahir batin. Terus mangke menawi wonten mriku ada info-info menapa sedulure sing iki dadi guru ndelalah anakku arep lulus SD tak titipke dan lain sebagainya. Ngaten sing di perusahaan tarik-tarik daripada merekrut anu piantun sanes sedulur dhewe. Ginanipun mekaten dados ampun ngantos menika namung kempalan-kempalan biasa. Harapan kula mangke sekretaris menika saged mendata iki anake sapa, iki dadi niki diwujudkan buku mangke ragate pinten dipun sangga sareng-sareng. Nak wis kabeh keluarga nyekel buku dadi ngerti lha kula teng mriki bingung iki putrane sapa, mbah sapa, daleme ngendi. Sing tak wedeni iku padha sedulure engko nang dalan enek permasalahan rame-rame padahal sedulure dhewe. Nika dados masukan kula ingkang setunggal kala wau koordinator yang sekitaran Karanganyar. Terus menapa menika ingkang dados sekretaris mangke menghimpun
dari keluarga menika dadosaken buku untuk pedoman daripada keluarga besar menika. Kalau tidak ada pedoman mung iling-ilinge Mas Madi kala wau urutane wis nganti kleru kula dhewe ya dereng mangertos. Kula niki anake putune Mbah Mangun ingkang sanes monggo mangke dipun serat monggo mangke diwujudkan buku ragate disama bareng-bareng. Menapa malih kita sudah punya kas dikeluarkan kas rumiyin binjang wonten ing pertemuan tahun ngajeng wis dawuh. Gawe ini buku menika tidak sekali jadi kula sampun ndamel kala mbek menawi sampun diwujudkan buku mangke permulaan kita edarkan ngeten mriki dikontrol kalih masing-masing keluarga nama-nama yang belum kleru-kleru menapa-menapa dibenahi. Terus menika nggawe buku ora sepisan langsung direkod dadi menika harus ada di cocokkan dulu kalau kebenaran. Kalau sudah benar baru masukkan ke percetakan, kita gandakan, kita bagi kaki sedulur-sedulur kita semua. Kalau kita mengatakan masukan kawula kersanipun pakempalan terah menika saged ngrembaka lestantun untuk kemajuan yang akan datang. Bukan hanya kita kumpul-kumpul tapi ada maknanya. Awake dhewe iki sedulur tenan. Sedulur ora kenal iku pripun kula dhewe ya bingung. Jebule niki sedulure anu terang. Sing diwedani ngene wae nene permasalahan tenjalan teng njaba padha sedulure kok otot-ototan. Nek wis ngerti iki sedulure rangkul-rangkulan biasa menika. Masakan kula menika sekedhik pangapunten menika namung masukan kemawon mugi dados bahan kangge keluarga besar terahnya. Kula pinten mekaten iki kirangipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa yang dipundhakaken Mas Haryanto? Masalah sisilah menika janipun luwih sampun dipun damel. Sampun. Sisilah menika termasuk menawi kula menika terus anakku sampun masuk. Putra Mas Haryanto sampun masuk wonten sisilah. Cuma tasih mboten. Kula sampun gadang ya. Sing damel nambah itu Mas Bambang Jatmiko. Dalemipun Tasikmalaya. Rumiyin sampun data, dipun bukaken, dipun sisilaken menika sampun. Cuma gandeng sekian tahun lamanya, kemungkinan ada yang meninggal, ada yang lahir itu belum dimasukkan, bisa diperbarui. Diperbarui dalam arti dipun tambahi halamanipun, nanti kesanipun mangke saged mlebet wonten keluarga ageng Mbah Praja Budani menika. Ngeten nggih? Koordinator harus ada. Koordinator dari Mbah Mangun kula Mas Haryanto. Koordinator saking Mbah Musuk Arso Suharno nggih. Kesinten monggo. Sekedhake mawon monggo dipun bentuk. Galipun menika sampun radi siang, kesanipun radi enggal lancar. Nggih, kesanipun lancar. Lajeng iuranipun aturaken, iuranipun menika dipun masukaken wonten ingkang pokok mawon. Kados kula wau pun aturaken direyuran kula kan saking Mbah Mangun Sentono. Mbah Mangun Sentono gadah putra 3. Bu Yatmo, Bu Darmo, Pak Tarman dan nika sekor ajeng aturaken dhateng bendara mriki. Daripada perorangan kedangon, simpel kemawon nika monggo. Napa dikategori pinten pun monggo pripun nderek. Masalah iuran bebas. Oh menika nuwun sewu, menika 9 tahun sepindah nggih. Sudah pindah nggih rada kita nggih gen supaya mlaku lancar pripun. Sane sae, terus sane mbroko berjalan terus tidak ada hambatan. Terus sampun kodamel ngeten. Kita nggih ketemu sepisan kula panjenengan sami menika pindah nggih 9 tahun sepindah. Terutama ingkang tebih. Lah Mbak Nur berarti wonten dalipun wonten Pabungan, wonten Karang Pandan, wonten Matisik ngoten nggih awis-awis pinangke. Kadang-kadang tengok-tengokan ngoten nggih Pak Dik. Kula rada lumuh iki. Nggih ngeten monggo sepadan nanten monggo keuangan masuk dhateng bendara. Mangke bendara nglaporaken lajeng mangke kelanjutanipun acara badhe dipun wiwiti. Ngeten mungkin monggo kita kuwatirkan dhateng Bapak Ibu sedaya. Nuwun. Matur nambali para bapak ibu mas-mas lan mbak iki ateges ingkang sampun keparing rawuh kali ini
matur unjukan saudara ngaturi ngrahati sakeparengipun Ramana monggo sinambi ngerantos wekdalipun anggenipun manggenipun wiwiti dene ngambali atur ugi terkait kalian pertempuran kula panjenengan sami nggih menika mboten sanes menika mboten mastani anggenipun iuran sewu nggih. Iuranipun istilahipun kita sukarela kemawon per trah dados perbani. Kalau timbang musuh sak keluarga pikantuk itu monggo saking Mbah Mangun dadapan pikantuk pinten monggo dipun aturaken bendara salah dipun mekaten sekedar ini supados kula panjenengan sami nyuwun nggih katese muni ndak tunjuk makasipun tunjuk menika ndak dipinteni personil ngoten nggih tak nggih yen pangapunten aku Mas Gandung Mas Roes Mas Gandung nggih Mas Gandung nggih diatur Mas Gandung Mas Gandung mungkin bersama Mas Gandung Jadi hanya Mas itu hanya 5 saja. 5 lapis itu kan cepet nonton deh. Lagi saking musuh bakso, saking Pertra plus suwun supados mengkondisikan menapa nggih darani administrasi bisa memperkuat anggenipun kula panjenengan sami kempalan supados mengapa kanthi sae lan lancar. Mekaten para bapak ibu sedayanipun monggo ngambali malih ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan sami kula tahati saged dipun unjuk sak keparengipun. Nuwun matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Para bini sepuh, para sesepuh, Bapak Warsono, Pak Dewarsono selaku pangarso wonten Trah Bani Porjo Abdul Ghani ingkang kula hormati lan segenap pengurusipun, dumateng para rawuh Trah Porjo Abdul Ghani ingkang sampun kepareng rawuh boten kula sebat setunggal bapak setunggal ingkang kula hormati lan kula tresnani.
Nggih saderengipun kula nglajengaken matur wonten ngarsa panjenengan sami awit nuhuni pepanggihan kula panjenengan sami ing wekdal ingkang menika sampun dukap siang pramila kalih nyrantos sedherek kula panjenengan sami setunggal kalih ingkang badhe tindak ananging dereng kepareng dumugi pramila ing mriki kula sepindah gempil kamardikan panjenengan sawetawis awit nembe sekedha pangandikan awit ugi kula ingkang kapatah ngaturaken lumadhasipun adicara wonten ing siang ingkang menika pramila saderengipun nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene atur sepisan nggih menika ngambali monggo kita tansah ngaturaken raos panuwun syukur. Alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan dumateng kula panjenengan sami sehingga wonten ing wekdal enjang siang menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal silaturahim warga ageng Trah Porjo Abdul Ghani ingkang wonten ing enjang siang menika dawah wonten dalemipun simbah Imam Bukhari wonten ing pabangan menika. Nggih saderengipun nyuwun pangapunten rikala samanten sampun kapontra dene papan palenggan utawi panggenanipun pepanggihan ingkang kapisan menika wonten musuk ananging karana kawontenan ingkang dereng saged sinkron keluarga musuk awit mungkin Mas Bambang ugi mboten saged kundur pramila menika dipun alihaken pepanggihan wonten dalemipun simbah Imam Bukhari wonten ing pabangan menika pramila kula makili sedherek saking kepengurusan nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Shalawat sarta salam monggo tansah kita aturaken dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kabarenga dumateng keluarganipun, dumateng sahabatipun lan dumateng para pendherekipun ingkang beto risalah ing saengga kula panjenengan sami mugi pikantuk syafaatipun wonten ing yaumil kiamah ing mangke. Allahumma amin. Para bapak ibu sedaya ingkang hormati di sepindah ngaturaken ageng panuwun awit kerawan panjenengan sami sampun menggaraken wekdal sampun kalih pramila ing mriki kula badhe maosaken menggah urut-urutanipun pepanggihan wonten ing siang sonten menika. Dene adicara ingkang sepisan inggih menika pembukaan nomor kali sambutan saking tuan rumah kalajeng sambutan saking sesepuh Trah Porjo Abdul Ghani panjenenganipun Simbah Mbah Warsono Adiwarso kalajeng adicara salajengipun nggih menika tausiah menika mangke kunjuk dumateng Ustaz Yahya saking Solo saking Ruki nyuwun wekdalipun mangke supados maringi pencerahan dumateng kula panjenengan sami anggenipun ngawontenaken setunggalipun pepanggihan ingkang mulia menika silaturahim Trah Porjo Abdul Ghani ingkang kula panjenengan sami perungkepi wonten ing wekdal enjang siang menika. Dene adicara ingkang salajengipun nggih menika ramah tamah utawi kawasan ramah tamah menika mangke mboten wonten pemanggih dalam usulan utawi saran masukan dumateng pengurus anggenipun ngawontenaken sedherek kegiatan menika
monggo menika mangke wonten ing wekdal ramah tamah kala wau. Kalajeng adicara ingkang salajengipun nggih menika adicara laporan keuangan saking kebendaraan. Acara ingkang terakhir nggih menika panutup. Nggih, mekaten boleh anter-anter utawi adicara wonten ing wekdal endang siang menika pramila kagem ningkat wekdal saha ngeti kawontenan ingkang sampun dukap siang pramila monggo dumateng para sedherek ingkang sampun kepareng rawuh saestu kita niati kanthi lillahi taala mugi-mugi pepanggihan kula panjenengan sami tansah pikantuk ridho lan barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo pepanggihan wonten ing endang siang menika kita bikak lan kita wiwiti sesarengan kanthi maos basmalah sesarengan kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah mugi kanthi wasan basmalah kok insyaallah pepanggihan saged lumampah kanthi lancar lan tertib ngantos purna mangke. Adicara ingkang salajengipun nggih menika adicara sambutan saking Sohibul Bait sekaligus sambutan saking Ketua Trah Bani Porjo ingkang kunjuk dumateng Pak Diwarsono boleh wekdal saha sasana kula aturaken sakmetahipun semoga matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Bapak, Ibu, sedaya ingkang kula hormati, Bapak Ibu sedaya saking keluarga besar Bani Porjo Abdul Ghani ingkang sampun rawuh, ingkang kula hormati, ingkang sepeda aturi pirsa bilih pepanggihan menika penyelenggaranipun menika keluarga saking Simbah Imam Bukhari. Lah sejatosipun tahun kapengker dipun program kawiwitan malih nggih menika saking keluarga ingkang paling sepuh nggih menika Simbah Harso Suharno Musuk. Lah gegandengan keluarga saking Mbah Harso Suharno kala wau nggih dereng saged menyelenggarakan pramila salah setunggal manggi kula nggih ta. Terus pundi ingkang saged menapa menika menyelenggarakan sinten lah. Insyaallah nggih menika ingkang saged menyelenggarakan nggih menika saking keluarga Mbah Imam Bukhari. Pramila saking menika kula minangka wakil saking keluarga Mbah Imam Bukhari ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh menggah karawan panjenengan sedaya. Salajengipun nggih kados ngaten menika panggenanipun menawi wonten rumah makan mengke silaturahminipun nggih kirang prayogi silaturahmi menika nggih ngunjungi ngaten menika. Lah pramila kersanipun ngertos, kersanipun pirsa nggih
ngaten menika keluarga Mbah Iman Bukhari. Menika. Selajengipun nyuwun pangapunten menawi menapa menika kula atas nami penyelenggara pepanggen menika kula kirang samudayanipun kirang samukawisipun kula nyuwun ageng pangapunten. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, menapa menika pepanggihan ingkang pelaksanaan menika menapa menika perkawis panggenan menika sejatosipun sewau yes menapa menika saking keluarga Mbah Harso menika kula menapa menika nyanggupi wonten griya kula nanging ya amargi nggih kula menika mboten menapa menika mboten cekap lah pramila kados griya ingkang radi ageng pramila nggih wonten mriki menika. Selajengipun Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mbok bilih namung menika ingkang kula saged matur. Lajengipun sekecakaken anggenipun lelenggahan, anggenipun pangandikan kalian menapa menika sinaosa menika janipun nggih kirang tepat menawi kempal menika ngapling-ngapling niku janipun nggih kirang tepat dados kirang rumaket kirang menapa menika nggih kirang baur nek ngapling-ngapling janipun mencar nggih saged saged kenalan saged lan sanesipun. Ya kula kinten nggih mboten napa. Atur mboten napa. Kita saged lumpak menika sampun alhamdulillah mugi-mugi kegiatan kita menika saged berlangsung melampah kanthi sae. Kula kita namung menika ingkang kula saged matur Bapak Ibu lajengipun wonten kirangipun yen pangapunten menika akhiripun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mekaten sambutan saking keluarga ageng Trah Simbah Iman Bukhari ingkang sampun dipun nindikaken Pak Dewarsono sekaligus sebagai sesepuh kula panjenengan sami anggenipun silaturahim wonten Trah Warja Abdul Ghani. Mugi-mugi sedaya kala ndadosaken semangat giroh dumateng kula panjenengan sami. Monggo estu ngambali menika monggo dipun saya akan saha dipun tingkataken anggenipun sami jalin silaturahim kala wau. Dene ngendikanipun kala wau nggih iki nek kon mencar gitu dadine ya malah pisah dadine mboten seketo. Malah niki seketo sanget dados saged makempal manunggal. Dadi pun monggo saling berkomunikasi antara sebut keluarga saking musuh, saking pabungan, saking dadapan monggo Silakan kalau panjenengan sami menika sunggalipun trah ingkang saestu kaleres menika dipun ikat kalian kempalan menika pramila monggo saling berkenalan, saling mumpung ada kesempatan. Nah, sebab nalika semanten kula kadhe Pak Dewi Sumadi kali
Pak Haryanto nggih mboten tepan. Sopo-sopo ning terminal saya itu niku. Kula tak cerita sithik niku. Nggih. Kalau tadi ayah ugi sok panggilan ten wagi. Nah ternyata saudara. Nah Haryanto ning Semanten kagungan angkot jalur A. Lah kantoripun wonten Jongke, kula ketua pertemuan Jongke. Lah kok mboten ngertos. Lah niku kan lucu. Nanten Pak Dinwadi ugi, Pak No, Pak Suwagi, Pak Detarno. Noglong niku nggih ngoten. Lalu ngantos bapak kula men kali Semanten ngantos dipun anu. Umur Pak Cilik wis buang ngeten nggih. Terus Semanten gedene ngantos diroke coba nglek. Nek kecekel palur masih tekok, padahal dhuwur mantep. Nah, tergerak saking mriku pramila estu para-para ingkang sampun ngrumi kula panjenengan sami gadah pirembakan ingkang sae sanget tumrapipun dumateng para putra wayah saengga saged ngempal ngantos dumugi wekdal menika. Pramila menika mate monggo tunjuk dumateng Ustaz Yahya bilih nggihipun maringi seserpan dumateng tah menika supados gugah semangatipun, gugah lair batasipun estu menika ndadosaken penyemangat kagem kula panjenengan sami selaku ingkang dipun warisi ingkang naminipun trah saking Simbah Porjo Abdul Ghani. Saestu menika tanggal jawab kula panjenengan sami. Ya terane ora kenal ya reko-reko kenal sesuk dadi kenal. Lah niku kados dek nining nggih saya yakin tenan nggih. Lah niku lho. Niku ternyata kan nalika Semanten kula teng dadapan ndelek enten konten niki. Nggih kula celuk mlayu. Niku wis dolan niku kiyaine. Seksi niku. Misalnya kula ngantos sareng napa di sambung kali bapak wonten dadapan wonten dalipun dalam Mbah Darmo. Kula tantip mriku lah dereng ngertos jenenge jenengan Waduh Swadi. Saya tulan niki pramila monggo estu menika ndadosaken napa penyemangat kula panjenengan sami. Nek awak dikit trah iki wis rasa bedake si asik pokoke sayo kabeh nyawiji. Awit asal kula panjenengan sami akhiripun juga sami. Mekaten sekedhik tambahan saking kula mugi wonten saenipun kita ginakaken ananging menawi mboten sae nggih monggo dipun tebi ingkang sak tebe-tebehipun atosipun nek ora apik ya saja dieloki ning nek apik ayo padha di pramila ngaten monggo saestu menika sebagai penyemangat khususipun dumateng kula ning nggih nyuwun izin nika belarane pun tanten iki ternyata judulnya anaknya ditinggal mboten purun dijak mboten purun. Lah niki repot. Ngoten ya sak tak mangkat dhewe srawaka ning ya bismillah. Kowe tak pamit iki karo sedulur-sedulur kabeh. Mekaten di adicara salajengipun inggih menika tausiah kujuk dumateng Ustaz Yahya Bile Wirenggan Mudrapun nggih punika mbotenipun monggo katur wekdal sak wetahipun saha sasana kula aturaken sak wetahipun monggo matur nuwun. Yang kami hormati para sesepuh yang hadir. Saya tadi dioleh Bapak Sumadi suruh pakai bahasa nasional karena ada yang dari Jakarta, dari Sumatera, dari Surabaya. Pak Desa juga nggak bisa lancar Pak. Dan juga yang kami hormati seluruh keluarga yang ada di Bani Porjo. Mohon kami kenalkan kalau ada yang belum kenal, saya menantunya Bapak Soeharto, mantan presiden kedua Bapak Soeharto yang rumahnya ada di sebelah Pak Harto almarhum. Sekarang rumahnya tinggal di Kenang karena anaknya nggak ada yang tinggal di Pabon. Kayaknya balik
Warso nggak bisa menarik dari salah satu anaknya tinggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin ridwanullah alaihim ajma'in. Usikum ibadallah wa iyaya nafsi bitaqwallah fa innallaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Para sesepuh, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang sangat kami hormati, alhamdulillah wa syukrulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita bisa berjumpa dan bertemu di ruang ini. Ruang ini adalah ruang yang sangat terhormat dibandingkan dengan hotel yang ada, karena ruang ini membawa keberkahan dari keluarga Bani Porjo. Terima kasih. Membawa keberkahan dan menghantarkan kita bisa bertemu di ruang ini, sekaligus mengenang kehidupan orang-orang tua kita terdahulu yang banyak bertugas dan tinggal di daerah ini. Yang berikutnya, kesyukuran kita yang kita bangun adalah kesyukuran nilai nikmat Islam yang sampai kepada kita. Islam yang sampai kepada kita ini merupakan nikmat. Monggo sambil dinikmati sopnya. Monggo, nanti kalau dingin nggak enak sopnya. Sambil, oh bakso, monggo, nggak apa-apa, sambil kita berkomunikasi. Makasih. Dan ini adalah sebuah kebaikan kita bersama. Di samping kita diikat dengan nikmat Islam, juga kita diikat dengan nasab yang saling memperkuat antara ikatan Islam yang ada pada diri kita dan juga ikatan nasab yang telah dibangun oleh orang-orang tua kita, sehingga kita bisa bertemu dan bisa melanjutkan estafet perjuangan orang-orang tua kita yang rata-rata orang tua kita yang terdahulu adalah orang-orang yang memang menjadi pejuang dan menjadi penegak nilai-nilai Islam di daerah masing-masing. Itu kita tidak bisa mengingkari dan kita tidak bisa melupakan jasa orang tua kita, sehingga kita saat ini bisa mewarisi apa yang telah diberikan kepada orang tua kita. Sebelum kami melanjutkan, mohon maaf, kami awali dulu dengan berita bahwa saudara kita, Prof. Dr. Furqon, saat ini telah mengalami ujian sakit dan kebetulan belum mau dijenguk oleh keluarga, oleh kita. Maka kita
Saat ini lebih dahulu kita mendoakan dulu kepada beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keringanan dan kesembuhan dengan segera. Maka mari kita mendoakan dulu bersama-sama. Mungkin sejenak kita melepaskan dulu dan kemudian kita bertafakur wudhu kepada Allah Subhanahu wa taala sambil mendoakan beliau. Ala hadhihi niyyah as-salihah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya. Ya surat. Suratul Nabi. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma adfa'anna al-bala wal waba wal ghala wal faksha wal munkar ma dhahara minha wa ma batan fi biladina hadha Indonesia wa fi qaryatina hadhihi tabungan. Allahumma rabban nas idhabil ba'sa isfi Profesor Dr. Furqan anta syafi shifaan la yughadiru saqama. Allahumma rabba hadzal nas anta syafi shifaan la yughadiru saqama. Allahumma rabba hadzal Allahumma shfi Profesor Dr. Furqan Abdullah anta syafi shifaan la yughadiru saqama. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo kita lanjut, sopnya dilanjutkan, jangan dihentikan nanti biar gak dingin. Monggo dilanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada saat ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di ruangan yang sangat luar biasa ini dengan suasana, kondisi dan udara yang sangat menggembirakan ya. Ini kalau kita seandainya pertemuannya di daerah tertentu, maka kita butuh kipas angin, butuh AC, butuh macam-macam, itu sudah biaya berapa. Ini karunia yang luar biasa di daerah yang kayak begini, tanpa AC pun kita sudah merasa sejuk. Dan yang paling hebat, yang paling dahsyat adalah kesejukan hati kita bertemu dengan saudara kita. Supaya tidak ada di antara kita hati-hati kita yang tidak sejuk, harus sejuk bertemu dengan keluarga dan saudara kita. Bapak, Ibu, saudara sekalian,
setelah kita selesai melaksanakan Ramadan 1 bulan, kita berhasil melaksanakan Ramadan dengan penuh amal yang kita laksanakan sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Untuk itu nilai Ramadan ini setidaknya kita bisa pertahankan di luar bulan Ramadan. Kami tadi diminta sama Pak Ale, makasih. Kami tadi diminta sama beliau supaya menyampaikan maudhu'nya ku anfusakum wa ahlikum nar. Jaga diri kalian dan keluarga kalian dari api neraka. Dari ayat itu, ku anfusakum, ku adalah fi'il amr. Kalau kita kembali kepada kaidah usuliyah yang namanya al-aslu fil amri lil wujub, asal usul perintah itu menunjukkan sebuah kewajiban. Berarti kita ini menjaga diri kita dan menjaga keluarga kita dari api neraka itu wajib, tidak bisa ditawar. Jangan sampai kita ini seperti ayam dengan telur bebek. Ayam itu kalau mengerami telurnya sendiri 21 hari paling ini. Tapi kalau mengerami telur bebek bisa 28. Bisa 28 hari. Dari kecil diasuh. Dari mulai telur diasuh sampai ayam itu berani tirakat untuk menghasilkan sebuah produk yang dinantikan dan diharapkan. Dengan perjuangan lebih lama dibandingkan dia mengerami telurnya sendiri. Perjuangan yang cukup berat dan besar itu ternyata setelah anaknya itu makin besar, ternyata pisah. Ayamnya di daratan, bebeknya di air. Kira-kira yang paling kecewa siapa? Ayamnya atau bebeknya? Ayamnya. Perjuangan yang cukup panjang dan dahsyat sampai tirakat tanpa makan, tanpa minum. Begitu dia menjadi anaknya, ternyata meninggalkan orang tuanya, dia harus hidup di air, ibunya harus hidup di darat. Ini mestinya kita jangan sampai terjadi. Dijaga bagaimana anak itu tetap bersama orang tuanya, jangan sampai ada yang pisah. Orang tua juga harus menjaga bagaimana anaknya ini jangan sampai ada yang memisahkan dari keyakinan orang tua. Yang paling dahsyat adalah ibu. Itu yang paling berperan mendidik seorang anak itu ibu. Bapak-bapak ini mesti enggak betah. Kenapa guru TK itu mesti ibu? Kok enggak ada yang bapak? Oh, ngayotan dia gitu gurunya. Tapi kenapa yang ngajar TK mesti ibu-ibu? Lebih sabar, lebih bisa menerima perasaan anak. Ini yang paling berperan adalah seorang ibu. Bagaimana seorang ibu bisa mengendalikan anaknya, utamanya masalah pendidikan agamanya. Kejadian banyak Bapak Ibu, banyak tokoh-tokoh Islam dan menjadi orang hebat itu yang mendidik, yang memberikan sebuah inspirasi pendidikan seorang ibu. Tidak ada seorang bapak.
Hampir tidak pernah terjadi. Pak Jokowi bisa jadi presiden itu peran utamanya adalah Ibu Jokowi. Nggih, Pak Dik. Gak selanding gitu, Pak. Yang paling utama dorongan adalah dari Ibu. Saya ungkap lagi, Ismail, Nabi Ismail alaihissalam itu anak Nabi Ibrahim, lahir yang dirindukan sudah ratusan tahun. Begitu lahir, dibawa tempat yang paling padas, tidak sesubur Pabongan. Dibawa ke daerah yang paling padas, daerah sekitar Saudi, yang di situ tidak ada orang, tidak ada tumbuh-tumbuhan, semua gunung dan jalan pasir dan batu. Kita tidak bisa melihat hijaunya daun seperti di Pabongan. Pabongan ini kayak surga dunia, Masya Allah. Air mengalir sendiri, nggak pernah pakai sanyo, udara tanpa AC, hujan cukup, keinginan apa saja bisa diwujudkan. Mau membuat kolam ikan, bisa jadi. Ikan apa saja bisa hidup, tanaman apa saja bisa hidup. Tinggal kita mau atau tidak mau. Itu Pabongan. Maka nyanyian plus-plus itu tongkat dilempar jadi tanaman di Indonesia. Pohon itu potongan pohon dilempar mesti tumbuh. Coba dilempar di Saudi, nggak akan tumbuh, tambah kering. Diserahkan generasi yang cukup lama dinantikan itu, setelah lahir dibawa ke tempat yang paling tandus, diserahkan kepada ibunya yang namanya Hajar, dan kemudian ditinggal pergi oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Kalau seandainya ibu ya, punya anak kecil baru lahir, dibawa bapak ke tempat yang paling tandus terus ditinggal, ibu gimana ya? Mau apa enggak? Nggak mau, nangis. Anak yang sudah dinantikan dengan ratusan tahun ternyata lahir, setelah lahir ditaruh di tempat yang paling tandus, diserahkan ibunya, kemudian Nabi Ibrahim kembali pergi lagi ke daerah Palestina. Ibu Siti Hajar cuman bertanya, kenapa saya harus ditinggal di tempat yang kayak begini? Nabiullah Ibrahim hanya menjawab, ini adalah perintah Allah. Begitu mendengar jawaban ini adalah perintah Allah, Nabiullah Ibrahim, istrinya Nabi Ibrahim, Siti Hajar diam, tidak menanyakan kembali, tidak memproses pertanyaannya, beliau kemudian diam. Tapi kedahsyatannya adalah doa Nabiullah Ibrahim yang saat itu kemudian dikabulkan, yang sekarang ini bisa kita nikmati. Selama diasuh oleh Ibu Hajar dalam waktu yang cukup lama, perjuangan yang cukup berat, mencari nafkah tidak ada, orang sekitarnya tidak ada, air tidak ada, beliau selalu berdoa. Perjuangan yang cukup berat itu, begitu anak itu mulai dewasa, menginjak dewasa, sebagai harapan Nabi Ibrahim, yang kan generasi muncul berikutnya, ternyata Nabi Ibrahim datang wahyu suruh memotong anaknya. Kita bisa bayangkan generasi unggul yang seperti ini, kemudian ada perintah untuk memotong. Tapi Nabi Ibrahim dan kemudian Hajar memiliki satu misi dan satu visi, sehingga di saat itu kemudian dialog, jadi dialog dengan Nabi Ismail, bukan dipaksa tapi dialog. Bapak Ibu, kalau dulu zaman orang tua kita, kalau merintah apa-apa nggak mau, mesti langsung dengan ancaman. Pasti itu.
nggak mau mesti tempelin, kakinya jiglang di meja sebelah, gimana? Sekarang nggak bisa begitu, harus dengan dialog. Nabi Ibrahim alaihissalam di saat ada perintah itu berdialog. Bagaimana pendapat kamu tentang perintah ini? Karena ini generasi sudah disiapkan oleh Ibu Hajar dengan perjuangan yang luar biasa. Anak ini hanya menyerah. Silahkan, kalau memang itu perintah Allah, silahkan dilaksanakan. Ini mencari generasi gini kan susah. Siapa yang mendidik ibu atau bapak? Ibu atau bapak? Sampai muncul menjadi Ismail ini, dia siap menerima risiko hidupnya. Yang mendidik siapa? Bapak atau ibu? Ibu. Ibu yang mendidik sampai bisa mewujudkan sebuah harapan orang tuanya yang paling susah payah menderita untuk menjadikan Ismail menjadi anak soleh adalah ibu. Nah, Ibrahim keluar aja, keluar dari tempat. Sudah, bagaimana nggak tahu sudah. Kayak kita kan juga gitu kan. Apa-apa ibu rapotnya di kantor di TK tolong diambil, saya nggak bisa. Nanti kalau ada undangan-undangan yang terkait dengan pengambilan rapot, yang datang siapa kebanyakan? Ibu. Sebaliknya, putra Nabi Nuh Kan'an, siapa yang mengasuh? Ibu. Jadi apa? Jadi orang yang paling menentang Nabi Nuh. Karena ibunya tidak taat kepada Nabi Nuh. Tidak satu visi dan misi. Akhirnya anaknya menjadi orang yang paling menentang. Itu menjaga kelestarian, keyakinan keluarga kita dengan anak keturunan kita adalah wajib, bukan sunnah, bukan mubah. Bukan sunnah, bukan mubah, wajib. Karena nanti di saat orang tua tidak mengarahkan anaknya dan mendidik anaknya dengan Islam yang baik, nanti di saat anak itu kembali kepada Allah dan kemudian anak itu masuk neraka, masa anak itu akan protes, jawab, saya tidak pengen saya masuk neraka sendiri. Ibu dan bapak saya harus masuk. Karena saya dulu waktu di dunia tidak pernah dikenalkan bapak ibu terhadap Islam. Itu terjadi. Tetapi sebaliknya, di saat anak kita soleh dan solehah, di saat melihat orang tuanya ada di neraka, anak yang soleh dan solehah ini doanya akan bisa mengangkat orang tuanya dari neraka ke surga. Maka Bapak Ibu jangan pelit-pelit kalau nyekolahkan anak menjadi anak soleh, itu jangan pelit-pelit. Anak soleh itu anak mahal, anak soleha itu anak mahal. Masa anak soleh dengan anak soleha biayanya setiap hari dibandingkan dengan parkir mobilnya, mahal parkir mobilnya. Parkir mobil sekarang 1 jam pinter paling 10.000 1 jam. Kalau 24 jam berapa? Kalau 1 bulan? Lah nyekolahkan anak di pondok itu dihitung rupiahnya sampai Masya Allah. Padahal kalau parkir di Jakarta sekarang parkir bukan 10.000 lagi 1 jam. Di Solo sudah 10.000. Kalau 24 jam berarti tinggal gitu. Kalau 1 bulan itu mobil, kalau kita mati mobilnya ikut apa enggak? Ikut ngantar sampai kuburan. Mobilnya balik apa masuk kuburan? Balik. Balik, mobilnya akan balik lagi muter. Tapi anak yang soleh dan solehah yang kita jaga setiap harinya, tidur dibangunkan, nak bangun nak, sholat subuh. Dulu saya kalau waktu di rumah masih kecil itu,
kalau subuh dibangunkan nggak mau bangun, kendi dan isinya lari. Kendi dan isinya. Saya bukan benci dengan orang tua saya. Itu kecintaan bapak saya kepada saya supaya saya bisa sholat berjamaah di masjid subuh. Subuh. Orang tua saya orang laut, kerjanya di laut. Aduh, sekolahnya juga tidak orang yang luar biasa. Tapi pendidikan orang tua yang sangat keras itu, beliau selalu mengatakan, "Nak, Bapak bisanya membekali kamu ilmu. Kalau kamu membawa ilmu, kamu akan jatuh di mana saja kamu bisa hidup." Itu pesan Bapak. Tapi di saat saya kasih uang, kamu tidak punya ilmu, sehari bisa habis. Warisan akan habis kalau kamu gak punya ilmu, kata beliau. Itu terus tak ingat-ingat, tercatat dalam otak saya bahwa bekal yang terbaik untuk anak kita adalah ilmu. Anak bapak ibu mau jadi apa? Ustaz, anak saya mau saya jadikan jenderal yang saleh. Anak saya mau saya jadikan seorang dokter yang saleh. Anak saya mau saya jadikan presiden yang saleh. Anak saya mau saya jadikan seorang ahli di bidang kandungan yang saleh. Yang akan ikut kita sampai akhirat itu anak saleh. Yang akan ikut kita sampai akhirat adalah anak saleh. Doanya juga yang akan nyampe anak kita yang saleh dan salehah. Infak sedekahnya yang akan nyampe kepada kita juga infak dan sedekahnya anak yang saleh. Menghajikan kita di saat kita sudah meninggal, belum sempat haji, anak yang saleh ini akan berpikir, ya Allah, saya akan menghajikan orang tua kami karena orang tua kami belum sempat haji. Dia niat menghajikan orang tua sampai karena dia anak yang saleh. Ini kewajiban kita menjaga diri kita jaga, anak-anak kita jaga, anak-anak ini biar menjadi generasi soleh dan solehah. Percuma kalau kita nggak bisa menjaga anak kita. Kalau kita meninggalkan anak-anak yang tidak soleh dan solehah, itu kita akan dikirim dengan kemaksiatan setiap hari. Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu sudah umur tua, yang bisa mengurus siapa? Anak yang soleh atau anak yang salah? Soleh atau salah? Soleh. Kalau anaknya orang kaya, anaknya tidak soleh, Bapak sudah umur masa-masa sudah perlu perhatian dan pengawatan dan perawatan. Sedangkan anaknya punya uang, tidak soleh, yang ngurus siapa? Yang ngurus siapa? Yang ngurus panti jompo. Daripada saya repot, tak taruh di panti jompo, saya hanya bayar. Loh, ngurus orang tua itu berapa tahun toh? Kok sampai ditaruh di panti jompo? Orang tua sampai mumet sampean, mikirkan dia waktu kecil. Aduh, harus muncul, lo ngerti ya lele. Kalau kamu seperti ini masih kecil tak pites kan? Karena sudah nggak bisa nahan lagi. Orang tua menangis di panti jompo, ya Allah, saya dulu telah mengasuh anak saya dari mulai kandungan sampai lahir, sampai kami hantarkan menjadi seorang sarjana, sekarang berhasil dan dia uangnya banyak. Tapi kenapa saya sekarang ditaruh di panti jompo? Nangis setiap hari. Dikunjungi aja tidak, yang datang hanya iuran setiap bulan, bayar panti jompo. Sampai meninggal pun tidak ngerti, nggak mau tahu dia. Yang penting saya sudah bayar. Tapi kalau anak bapak ibu soleh,
sudah dikendalikan sejak sedini mungkin. Bapak Ibu kalau sudah tua itu akan diurus oleh anak-anak kita. Diurus, Masya Allah. Sampai diurus, sampai bilang Ibu, Bapak kalau sudah di sini, Bapak tidak boleh apa-apa kecuali Bapak hanya menyiapkan bekal di akhirat. Jangan sampai nanti Bapak Ibu yang sudah sepuh ikut anaknya, karena diupeni anaknya, akhirnya ibunya kayak pembantunya. Ibu, ini kami mau ngantor. Mungkin kami nanti datangnya jam 3. Tolong ini sayurnya, ini berasnya, ini lauknya, nanti dimasak ya Bu ya. Jadi ibunya jadi pembantu. Kenapa ibunya jadi pembantu? Karena anaknya merasa membiayai ibunya, membiayai orang tuanya. Ada sebuah kejadian pada zaman dahulu, ada seorang badui yang datang kepada anaknya, kemudian anak orang tua ini mengambil harta anaknya. Anaknya protes pada orang tua, ya Rasulullah, saya punya anak, saya punya istri, tetapi bapak saya ini datang mengambil harta saya tanpa izin. Rasulullah jawabnya, anta wa maluka li abika. Kamu dan harta kamu milik orang tua kamu. Nanti bapak akan sakit banget di saat datang ke rumah anak. Nak, bapak mau pinjam uang, bulan ini bapak kebetulan punya kebutuhan. Dikasih bapak. Nanti bulan berikutnya datang lagi, kemarin belum dikembalikan, sekarang sudah pinjam lagi. Itu karena anaknya nggak sengaja. Sebenarnya bapak tidak harus bilang pinjam, ngambil langsung juga nggak apa-apa. Karena harta anak dan anaknya adalah milik orang tua. Jadi kalau ada orang tua datang sampai bilang aku pinjam, la haula wala quwata illa billah, mestinya anaknya harus bertaubat. Itu pentingnya anak yang soleh. Pentingnya anak yang soleh, dia mengerti tentang panduan-panduan bagaimana anak ini selamat dari api neraka. Rasulullah sampai mengatakan, rohima anfau anrohima, 3 kali. Celaka. Sahabat kemudian bertanya, ya Rasulullah, siapakah orang yang celaka? Orang yang celaka adalah orang yang mendapatkan kedua orang tuanya atau salah satu dari kedua orang tuanya, dia masuk neraka. Itu orang yang paling celaka. Berarti bapak ibu adalah pintu surga. Kalau ada anak yang masih mendapatkan ibu atau mendapatkan bapak atau mendapatkan keduanya sampai dia masuk neraka, adalah orang yang paling celaka kata Rasulullah. Karena dia menjadi pintu surga. Wah, biasa bapak, harganya mahal anak yang soleh. Anak yang soleh harganya sangat mahal. Karena dia nanti akan menjadi aset kita dunia sampai akhirat. Di saat di dunia orang sudah menyanjung, anaknya siapa itu? Oh, itu anaknya Bapak Sumadi. Masya Allah, dia kegiatannya dari masjid ke masjid, dari majelis taklim ke majelis taklim. Kan seru banget, anaknya dibawa udah baik semua. Apalagi sampai akhirat. Karena anak-anak kita ini kalau tidak kita didik dengan yang baik, kita selamatkan dari api neraka, anak kita itu nanti tidak, setidaknya kalau nggak menjadi musuh orang tua, akan menjadi fitnah orang tua. Disuruh dinasihati malah musuh orang tua. Sudah bapak nggak usah nasihati saya udah besar. Doanya setiap hari, mudah-mudahan bapak saya segera mati, warisannya segera dibagi. Karena dia setiap hari memusuhi orang tuanya. Masya Allah, ini orang, kalau nggak gitu dia akan menjadi fitnah orang tuanya. Berbuat maksiat di sebelah sana, pegang polisi. Anaknya siapa? Anaknya fulan. Bapaknya terbawa kemana-mana. Menjadi fitnah setiap saat. Tapi kita ayo, kita
kita bangun keluarga kita ini, anak-anak kita menjadi anak yang soleh, soleha, yang menyenangkan orang tua. Jika anak itu dipandang oleh orang tua melihat udah senang banget. Bapak Ibu, kalau anaknya menyenangkan, dipandang menyenangkan, umur Bapak Ibu makin panjang makin pendek? Makin panjang, karena jantung akan, denyutnya akan normal. Melihat anaknya senang, Masya Allah, mau naik dan darah tingginya jadi turun. Coba melihat anaknya setiap hari memusuhi orang tuanya, jantungnya nyut-nyutan apa enggak? Nyut-nyutan. Begitu stroke mati, alhamdulillah. Apakah ada seperti ini? Bapak, ada kisah begini. Ada seorang ibu, dia orang yang dari desa. Dia berusaha menyekolahkan anaknya dengan berbagai macam usaha yang halal. Dia tidak pernah putus asa menghantarkan anaknya untuk menjadi orang yang pintar. Begitu dia berhasil pendidikannya, kemudian dia hidup di Jakarta dengan kekayaan yang cukup. Suatu ketika ibu ini rindu dengan anaknya karena lama anaknya tidak mengunjunginya. Begitu mencari sampai susah payah, sampai di tempat yang dituju anaknya itu, anaknya, orang tuanya tinggal di situ. Begitu ada tamu ditanya, itu siapa? Itu pembantu saya. Ibunya dikatakan pembantunya. Terus kira-kira kalau ibu digitukan sama anaknya gimana, Bu? Sakit hati atau senang hati? Sakit hati. Bapak-bapak gitu sakit hati. Itu akan terlihat semua usaha dulu, sekian rupiah saya pakai untuk nyekolahkan. Itu akan kelihatan semua, tapi di saat anaknya soleh itu, seikhlas orang tua sudah Masya Allah. Itu baru dirasakan di dunia, belum dirasakan di akhirat. Mengelola, mengasuh orang tua di saat orang tua sakit, yang bisa menunggu anak yang soleh. Di saat anak orang tua sakaratul maut, yang bisa mentalkinkan adalah anak soleh. Di saat mau dimandikan, yang bisa memandikan adalah anak soleh. Di saat dikafani, yang bisa mengkafani adalah anak soleh. Yang menyolatkan jadi imam, anak solehnya. Di saat turun di kuburan, menyambut anaknya mau diturunkan, anak solehnya. Terus kalau kita kemudian tidak punya, terus gimana? Mau mandikan, dadak bayar orang mandikan. Mau kafani, bayar orang suruh mengkafani. Nyolatkan, mencari imam dibayar. Mensolatkan jadi imam. Memakamkan, diwakilkan orang, dibayar, yang memakamkan orang lain. Dia tidak berani dengan mayat. Ini sebuah kondisi yang sangat menyakitkan kepada orang tua. Maka kita jangan lupa, kita jaga itu anak-anak kita. Jangan sampai ada yang lepas. Menjadi anak yang saleh, yang akan membawa kedua orang tuanya menjadi orang tua yang berhasil dan berharga. Mahal harganya anak saleh. Sangat mahal dan tidak bisa dihargai dengan uang. Untuk itu, Bapak, Ibu, dan saudara, ingat jangan sampai kita ada yang lepas. Yang penting kita sudah usaha maksimal, hasil yang akan memberikan hasilnya. Tapi usaha kita tidak boleh putus. Usaha kita tidak boleh berhenti. Usaha kita tidak boleh kemudian kita putus asa. Tetapi kita terus membangun bagaimana kita menjadikan anak kita menghantarkan anak kita, cucu kita, keluarga kita aman dan selamat dari api neraka. Harus selamat dari api neraka. Dijaga dari sekarang, diuri-uri supaya menjadi orang yang terpuji. Orang tua akan terangkat namanya dengan baik karena kebaikan anaknya. Orang tua akan dipuji bisa banyak orang karena kesolehan anaknya. Sampai jam ini, Pak Ustaz.
Sudah selesai? Belum. 5 menit lagi mungkin. 5 menit lagi. Ya. Nah, kita harus bisa membangun aset masa depan kita. Maka Allah mengingatkan, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tandur nafsum ma qaddamat liqad. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu pada Allah, dan kemudian coba dilihat sangu kamu yang kamu siapkan untuk masa depan kamu akhirat sudah cukup belum? Sudah selesai belum? Sangunya sudah cukup belum? Jangan sampai nanti di saat malaikat datang mau ketemu kita belum siap. Kita belum siap untuk diambil. Padahal al-mautu babun. Kematian itu adalah pintu. Wa kullun nasi yadkhulu fi. Dan setiap manusia pasti akan masuk ke pintu kematian. Tidak ada orang yang bisa tertunda. Maka diingatkan, sangunya dipersiapkan Bapak Ibu. Matanya kalau sudah mulai berem melihat dunia, biasanya kalau yang jelas tuh yang angka merah gitu, itu nggak ada yang keliru lah itu. Kalau sudah mulai berem melihat dunia, melihat ini, mata hatinya harus makin tajam melihat akhirat. Harus itu, nggak boleh tidak. Kalau tangan ini bangun tidur sudah kaku tangannya, kaku, ini untuk genggam ini kaku, berarti menggenggam akhiratnya harus makin kuat. Harus makin kuat menggenggam akhiratnya. Kaki jengkol ini sudah mulai teklak, gini basah. Ini harus mulai diperbanyak berjalan ke masjid, musola dan majelis taklim. Itu peringatan. Badan kita ini semua mengingatkan kita, mata kita, telinga kita. Kalau telinga ini sudah tidak lagi mendengarkan dunia ini, sudah tidak tajam lagi, harus makin tajam mendengarkan tausiah dan mendengarkan peringatan-peringatan Al-Quran. Harus begitu. Dan ini semua anggota badan kita ini akan mengingatkan kita menjadi orang yang terbaik. Untuk itu, ku anfusakum wa ahlikum. Nah, Bapak Ibu, jangan sampai hanya menyelamatkan diri kita sendiri, tetapi anak kita, cucu kita, kerabat kita harus terselamatkan. Harus terselamatkan. Jangan sampai ada yang tidak terselamatkan. Untuk itu kami mohon, Bapak Ibu, kebetulan saya ada di Pondok Pesantren Al-Mu'min Luki, yang kadang-kadang orang itu melihat Luki itu sudah tidak jelas lagi. Luki itu sarang teroris, Luki itu radikal. Silahkan berkunjung di Luki, damai banget. Kami Bapak Ibu keluarga Bali Porjo yang memiliki anak yang punya keinginan belajar agama kuat dan kebetulan pendanaannya kurang, silahkan dimasukkan ke yayasan kami. Silahkan, kami sabar dulu. Saya tawarkan kalau mau. Ya, saya tawarkan. Sudah, silakan. Saya punya anak, punya keinginan belajar agama kuat, tetapi dananya tidak kuat. Silahkan dibawa, masukkan yayasan, kami akan bantu untuk masuk di yayasan. Al-Mu'min kalau mau, Al-Mu'min itu 1 bulan 1,6 all in, murah banget. Kalau di rumah itu 1,6 untuk anak satu nggak cukup. All in itu sudah belajar, sudah makan, sudah ini macam-macam, all in 1,6 dibandingkan dengan parkir mobil setiap bulan mahal parkir mobil. Tapi nanti yang ikut ke sampai akhirat adalah anak kita ini. Mobilnya akan ditinggal, yang dengan lo setiap hari itu, masya Allah, kena kotoran, dilus, nanti diset sama anak kecil, marah-marah. Kamu padahal nanti itu ditinggal itu nanti. Ditinggal itu. Tabungannya yang tersebar di seluruh bank ditinggal. Yang dibawa apa? Yang dibawa tabungan yang untuk menghantarkan anak menjadi anak yang saleh. Itu yang barokah.
Untuk itu monggo silahkan nanti kalau ada keluarga Bani Porjo yang mungkin mengalami kesusahan biaya sampai orang tuanya biayaan masih tetap susah, monggo saya bantu nanti bisa masuk di yayasan. Apakah dia lulusan SLTP atau lulusan SD, kami akan bisa bantu masuk di Yayasan Al Mukmin Ruki Sukoharjo Solo. Itu yang kami sampaikan dan mohon maaf. Kemudian tadi dipesan sama Pak Ale supaya nanti setelah acara bisa halal bihal bersama, saling berjabatan, kemudian saling kenalan, ya supaya saling mengenal. Sekali lagi kami kebetulan yang paling sering bertemu Pak Ale. Nah sama beliau Bapak Sumadi, Bapak ini saya kebetulan tidak banyak ketemu, apalagi yang lain. Maka kami mengharap kalau sudah melintas Solo silahkan berkunjung di Pondok Pesantren Al Mukmin. Ngeruki itu kalau disebut ngeruki yang namanya siapapun pasti ngerti. Oh di sana mesti gitu. Iya itu. Kemudian nanti dikunjungi, kami mau nginep berapa lama nanti saya siapkan tempat untuk nginep. Insya Allah ya mudah-mudahan semua ini bisa menjadikan kita makin kuat, makin raket, persaudaraan kita saling mendoakan, kita menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, yang tenang, saling mencintai, saling membangun kasih sayang. Itu kan luar biasa. Untuk itu sekali lagi kami mohon Wartini, putra Mbak Wartini. Disuruh menyampaikan pengumuman putranya Mbak Wartini meninggal dunia. Tawangmangu. Sudah beberapa bulan yang lalu, kami baru nggak dengar juga. Mbak Titi, iya, Mbak Titi, kita dimohon untuk mendoakan pada beliau, mudah-mudahan seluruh amal perbuatannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga Allah memberikan balasan yang luar biasa. Yaitu mohon nanti bisa didoakan sendiri-sendiri salah sama. Oh iya. Enggak ada bakso monggo kita doakan dulu beliau Mbak Titi ya. Mbak Titi yang sudah meninggal beberapa bulan yang silam. Kita doakan dulu. Mari kita doakan beliau. Allahumma arhamhu wa'fu anhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa badilhu zawjan khairan min zawjah wa daran khairan min dari. Allahumma la tuharrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih kepada Bapak Ibu yang telah mendoakan keluarga kita baik yang meninggal maupun yang sakit saat ini belum bisa hadir.
dan mudah-mudahan Allah menerima doa kita. Ini lagi nih Mas Har. Oh, kali Mbak Nara. Oh, iya. Oh, iya. Kita mendoakan Mbak Rara kali Mbak Abi, mudah-mudahan beliau berdua amalnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Allah memberikan balasan yang terbaik untuk beliau berdua. Kita yang terbaik adalah memberikan doa, karena kita sudah tidak bisa apa-apa, hanya doa kita yang bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kembali mendoakan beliau, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima doa kita. Allahumma firlahu warhamhu wa'afi wa'afi'anhu wa wasi' madkhalahu wa akrim nuzulahu wa qaddir daran khairan min darihi wa zawjan khairan min zawjatihi. Allahumma aslihhu dinahu wa Allahumma tsabbithu bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, terimalah amal mereka berdua ya Allah, dan berikan kepada mereka berdua ya Allah balasan yang terbaik, dan letakkan mereka berdua di tempat yang paling berharga dan terpuji ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Aziz, ya Ghaffar, ampuni segala dosa-dosa mereka berdua ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Aziz, ya Ghaffar, berikan mereka ya Allah pertolongan-Mu ya Allah. Allah, berikanlah kepada mereka berdua ya Allah, dan mereka berdua menjadi hamba Engkau yang terbaik di sisi Engkau ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Aziz, ya Ghaffar. Allahumma ya Allah, tidak ada balasan yang terbaik kecuali dari Engkau ya Allah. Ya Allah, berikan kemudahan mereka untuk mengarungi dan menjalani seluruh perhitungan yang akan Engkau tegakkan di akhirat nanti ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Aziz, ya Ghaffar, berikan ketenangan kepada mereka, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan yang terbaik untuk mereka berdua. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, demikian yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf kalau ada hal yang berkenan. Sekali lagi kami sampaikan kepada seluruh Bani Torjo, kalau nanti ada anak kita yang punya semangat ingin belajar agama dan kemudian biaya ternyata tidak ada, tolong nanti kami bisa membantu, kami hantarkan dan kami bawa ke asuhan sehingga bisa belajar di pesantren. Di pesantren kami setiap penerimaan santri baru itu 10%-nya adalah anak asuh. 10%-nya anak asuh. Dan tidak kita pisahkan. Tidak kita pisahkan anak asuh sendiri, anak enggak. Semua jadi satu. Tidak ada orang yang tahu bahwa ini anak asuh kecuali pengelola pendidikan. Nah, untuk itu monggo silakan. Mungkin anaknya lulus SMP, orang tuanya sudah nggak punya biaya, ayo kita hantarkan. Lulus SD, anaknya punya kemampuan untuk belajar agama, ternyata ayo kita hantarkan. Supaya semuanya nanti akan menjadi keturunan yang soleh dan solehah. Sudah ada, terima kasih. Mohon maaf
atas segala kesalahan dan kekurangannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau mau memberikan hutan melalui menapa menika ingkang kedah pun saged rawuh mriki ana yang boten saged rawuh amargi gerah. Lah ingkang kula ngertosi menika setunggal Mas kula mireng Mas Mualim. Mas Mualim Pak. Sumber Larang. Kalian kang setunggal Mas Rohim. Kalau mungkin nggih. Nama wonten Rumah Sakit UNS. Saya sampai tunggu. Ya. Bila wonten sanesipun informasi dari kita pidanget. Ya, monggo ingkang sami gerah kalau mau kita doakan, kita dengarkan saran masing-masing gimana. Allahumma salli Allahumma salli Allahumma salli. Bila mengatakan dokter kula-kula japan. Nggih, matur nuwun sangat. Alhamdulillah Ustaz Mungkin dari Bapak menerusaken penyemangat telah berdaturkani yang dipun ngawontenaken silaturahmi menika. Awit saking doa sahabat itu panjenengan mugi sedaya saged memakan saya ngantos putra wayah kula kandhane sami mati saged lumitu ngantos sak lajeng-lajengipun. Allahumma amin. Para Bapak, Ibu, dalasan Mas lan adik-adik sedaya Mbak ingkang kula hormati, Mbak bilih mekaten munggah menapa ingkang dadi kawedharaken dening Ustaz Yahya kula sampun kula panjenengan ngaturaken pramila ing mriki kula badhe lajengaken menangga adicara ingkang salajengipun inggih menika adicara laporan keuangan ingkang menika tunduk dumateng Ibu Hartini Budiartini kados melaporaken kegiatan laporan keuangan wonten ing wekdal siang menika. Monggo wekdal selasa kula aturaken sawetahipun. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, Pak D, Bude, Mbak, Mas, Pak Lek, Bulik, lan adik-adik sedayanipun ingkang kula hormati. Wonten wekdal menika kula badhe laporaken keuangan awit janipun kalau tahun ini Pak Sumadi ingkang bendahara. Ning kula menika dipun peksa kalih Pak Sumadi kapulih kantos. Ya mangke mbok pilih kula tasih nyuwun bimbinganipun Pak Sumadi. Mangke terus bicara pengelolaanipun ngaten nggih. Wonten niki kula badhe nglaporaken keuangan keluarga besar Porojo Abdul Ghani. Saldo tahun lalu itu ada Rp5.711.000. Dalam 1 tahun dari Lebaran kemarin sampai Lebaran tahun ini ada 3 warga kita yang meninggal dunia. Di mana kalau ada keluarga yang meninggal dunia dari keuangan kas mengeluarkan yang A orang adalah Rp300.000. Berarti ini dari Lebaran kemarin sampai Lebaran sekarang ini ke almarhumah Mbak Clara Dadapan 300.000. Kemudian Mbak Titik Rumin, Mbak Titik Tawamangu menika 300.000. Lajeng nggih ibuke Mbak Clara Bupatmi menika 300.000. Dados artokas medal kangge dana sosial dalam waktu 1 tahun ini 900.000. Dados menika 5.711.000 dikurangi 900.000 masih ada saldo Rp4.811.000. Kemudian setiap pertemuan itu untuk pemasukan dana sukarela atau seikhlasnya
pemasukannya di sini dicatat per putranipun Mbah Korjo. Terus ada 5 anak. Nomor setunggal dari Mbah Yusuf Harso Suwito, Musuk, hari ini masuk Rp150.000. Nomor 2 dari Mbah Danu Martowijoyo, itu masuk Rp1.800.000. Nomor 3 dari keluarga Mbah Surisman Iman Bukhari, masuk Rp800.000. Nomor 4 dari Mbah Kusiem Mangun Sentono, dana masuk Rp900.000. Yang terakhir nomor 5 dari keluarga Mbah Tumiem Kartowijoyo, masuk Rp1.650.000. Jumlah total pemasukan hari ini adalah Rp5.300.000. Menikah saya mendapat masukan kalau ada pemasukan di hari pas penyelenggaraan ini, yang 70% nanti untuk diserahkan kepada penyelenggara. Jadi setelah saya hitung 70% dari Rp5.300.000, nanti yang diserahkan ke penyelenggara adalah Rp3.711.000. Ini nanti apakah situ apa harus Rp3.711.000 gitu Pak Sumadi? Itu nyuwun sewu diumumaken ngoten mawon. Nggih. Umumaken. Oh, ngaten. Oh, nggih. Ya, ampun. Berarti ini nanti untuk penyelenggara konsumsi diserahkan Rp3.500.000. Jadi saldo dari saldo kemarin Rp4.811.000, pemasukan hari ini Rp5.300.000, jumlah Rp10.111.000. Dikurangi untuk diserahkan atau dicaoske ke penyelenggara Rp3.500.000. Saldo masih Rp6.611.000. Seandainya nanti dari Bani Porjo ada suatu kegiatan atau tadi akan membuat buku, misalnya nanti membutuhkan dana, harap menghubungi kami yang di sini. Oke, itu laporan dari saya. Ini sampun cekap di laporan menika. Menika atau kula serahaken dhateng Mbah Warso. Makaten laporan keuangan cekap wekdal kula asul datang pembawa acara. Banyak kekurangan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten laporan saking Ibu Bendahara Mbak Bilih sampun dipun ngaturaken dhumateng para bapak ibu saenipun. Mbak Bilih wonten kekurangan lan kelepatanipun anggen ngaturaken tentu kemawon nyuwun pangapunten ingkang saagungipun. Pujuk dhumateng para bapak ibu Pak Bude Mas Mbak sedayanipun ingkang sampun kabareng rawuh, monggo menapa ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan sami miras pantes menika jawah rawuh cara ndambar ya ora enem dereng saged pundhun. Pramila menika kula nyuwun dhumateng para rawuh sedayanipun supados semene sawetawis awit pepanggihan wonten ing sang menika dereng purna. Pramila monggo kalih nrantos dipun rahapi menapa ingkang sampun katur tasih ning menawi sampun telas nggih malah kalersan ngaturaken ageng panuwun nggih ngoten. Para bapak ibu sedherek ingkang sampun kepareng rawuh ngambali Mbak Bilih adicara ingkang sarajengipun nggih menika ramah tamah. Ingkang menika mangke kunjuk dhumateng Mbah Warso, Pak Warso pinangka selaku sesepuh tentu menika mangke anggenipun mandu ramah tamah menika. Dulu makan dulu. Oh nggih, siap. Nggih. Ya beliau menika usulan ingkang saya sanget nek aku napa kula tiambak mangke badhe
nggak ada peralatan kiambak istilah itu di Pulau Separas ini nggak perlu malah hobi sekitar karena mereka saking kerja buatan saking Pak Haryanto di Pak Sumati yang modalipun Separas riyen sebatas moga dipun rahapi sak keparingipun pasikatan ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan sawetawis samangke dipun lajengaken monggo malih awit ingetip daripun sampun dungkap siang sampun azan zuhur lewat dan yang pangapunten sangat kula lajengaken acaranya salajengipun nggih menika acara ramah tamah menika ananging menika dalipun sampun mepet sangat ya sidhep awake sampun pinanggih wis dianggep sampun ramah tamah nanging kewala menika kula aturaken mbok bilih kepanggihan yang badhe dateng menika nyun sewu kunjuk dumateng Trah Mbah Harso Harno Mbah Harso sini kan saking musuk Mbak Datuk siap insyaallah untuk lebaran kan badhe dateng nggih insyaallah siap nggih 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 mbok bilih periode ingkang badhe datang menika wonten Trah simbah musuk pramila mangke monggo kasuwun kerawanipun warganipun saged ya dijak sedaya kan iso remaket terus wonten ing wekdal injang siang menika wonten dalemipun Trah simbah Iman Bukhari ingkang manggen wonten dalemipun Pak Dodo Partiyem Mohadi ingkang menika ingkang penyelenggaranipun warga agengipun kaleres sesepuh kula panjenengan kami nggih menika Pak Dewarsono ingkang pun sepuhaken wonten ing kegiatan. Beliau menika tetep acara ramah tamah kula aturaken dumateng para bapak ibu sedayanipun beliau wonten pemanggih utawi usungan kepenake piye niki tesih nek setahun pisan ketemu terus bareng kita ya kurang greget kira. Pramila menika mangke monggo pemanggih panjenengan kula suwun mangke dipun pandu Pak Dewarsono. Monggo wekdal tasih sawetawis mumpung kula panjenengan sami pinanggih gadahi unek-unek gadahi pemanggih kepenake kepiye kepenake pripun monggo mumpung wekdal tasih sawetawis menika kula aturaken dhateng para bapak ibu sedayanipun mas-mas lan mbak-mbak sedherek sampun kepareng rawuh monggo monggo mungkin Mas Udik Harto nggih mungkin saking keluarga Mbah Musuk Mbak Datuk wonten pemanggih monggo mboten sampun dipun wakili lajeng ingkang terasa lajeng Mbah Marto saking Mbah Marto Mbah keluarga Mbah Marto mboten wonten kula lajengaken malih simbah Mbah Mangun nggih Mbah Mangun nggih ono sabar jadi Mbah Iman Bukhari pemanggih saking keluarga Trah Mbah Iman Bukhari monggo Mbah Waso nah wah dadang le niki sebabnya kula panjenengan sami terbuka monggo ingkang lajeng saking keluarga ageng Mbah Mangun saking Dadaban monggo nggih monggo disiplin mengatakan mawon disiplin tepat waktu gen ora ketabrak dhuwur disiplin kedatangan nggih sanesipun terus ketambah acara karena anak-anak kita wonten ingkang Jakarta putih-putih Indonesia aja Hasan pengantar Pak. oh nggih semuanya nggih lagi belum mari rumasane le Jawi ya ora ketan temak-temik ning bahasa Indonesia kula kata kaku iki Pak apa nggih nggih berarti kaku campur-campur aja nggih campur-campur nggih nggih niki intene bangun wis rampung kok di ngendikane kados ngoten kula ya entane ya coba basa Indonesia sithik-sithik wonten napa nggih mungkin wis pokoke nyambung ngoten mawon lah nggih insyaallah nggih usulan ingkang saya sangat saking Bapak Haryanto saking keluarga Mbah Mangun saking Dadapan untuk
disiplin waktu. Perawan. Baik kedatangan kula panjenengan sami juga karena gini, untuk pengurus kalau belum rawas sedaya istilahnya ajeng memulai acara itu ya grogi. Lah ngene. Dados nun sewu, monggo nanti untuk ke depan kehadiran kita mohon di share di grup. Kemarin juga ada istilah undangan menyusul lagi, ternyata yo tak tunggu-tunggu nggak ada, itu ya enggak masalah. Yang penting hari ini kita bisa berjalan dengan lancar. Kemudian ke depan yang diminta dari keluarga Mbah Mangun saking dadapan ternyata satu efisien waktu. Jadi jangan sampai lewat luhur. Ternyata betul sekali karena kalau sudah waktunya luhur kita masih kayak gini jadi yo grogi pun gitu. Jadi dulu kita sebagai muslim juga menghormati yang saat ini kita sedang menginjak waktu luhur. Matur nuwun sangat Pak Haryanto untuk keluarga Mbah Mangun. Kemudian terakhir dari iki nom dhewe kaya kula niki mula panjenengan ini Pak D, Bude, Mbak Yu, Mas sedaya. Dadi nggih ragil kok menawa niku saking terah Mbah Kartowijaya. Mungkin nek kula ya mungkin ning kene makili jenengan perusahaan. Untuk dhumateng keluarga Mbah Putri Kartowijaya. Mungkin wonten masukan, mungkin Mas Gandung. Mboten wonten? Mbak Nur, Beli Lasmi, Dudi Keng Mbak Rina, mungkin yang anggota dan saya nggih. Selamat datang, nggak tahu nih kok mboten langatan mboten ngertos. Ngapunten sama kita akan. Nggih, enggak Mas Rusid, enggak tindak. Oh, ada. Mas Rusid mungkin saking Mas Rusid. Masih ada waktu Mas Rusid untuk beramah-tamah di terah kita Mas Rusid. Moga wekdal tasih. Ya. Niki dipuruki Mbah Warso lho Mas jenengan. Pak Dokter, monggo. Monggo dalipun kula tenggo jawaban panjenengan. Mungkin sambil menunggu wonten ingkang dipun unek-uneke monggo saking mungkin Mbak Nining saking dadapan monggo. Oh aku usul. Oh mana dah? Betul napa? Monggo niki jane ajeng kula kenal sitok-sitokne Yuwarti iki ndi Yuwarti? Yuwarti. Kok malah monggo kunjuk dengan Pak Dokter Rosid mungkin wekdal tasih Pak Dokter. Ndak nggih. Oke. Kalau ndak nggih. Foto mungkin dokumentasi Mas Is. Foto yang tiap-tiap Mbah. Nggih. Saged nggih. Dokumentasi saged nggih. Komatan. Jangan Jenazah mengingat waktu sudah lewat ini. Nun sewu nggih. Saya dari kepengurusan tentu kemauan ya jika kita menghormati apa yang menjadi keyakinan kita semua bahwa waktunya zuhur kita harus istirahat dan selesai gitu. Makanya untuk agenda saat ini ya jelas sudah berjalan dengan lancar. Tidak lain dan tidak bukan dari pengurus kita mengaturkan terima kasih sekali atas kehadiran Bapak Ibu semuanya, keluarga besar Trah Porjo Abdul Ghani ingkang sampun kepareng warawuh di pertemuan siang hari ini. Kami sekali lagi mengaturkan terima kasih atas bawaannya. Kemudian harapan kami mudah-mudahan kita ke depan lebih dimaksimalkan lagi waktunya, baik kehadiran maupun efisien waktunya supaya nanti ke depan kita bisa memprediksi waktu.
taruhlah jam 9 kita mulai, jam 11 sebenarnya kita harus selesai atau setengah 12 kita latihan. Itu harapan kami, mudah-mudahan nanti ke depan kita semuanya kita masih diberikan kesehatan, umur yang panjang, umur yang barokah, insya Allah gitu. Okay. Dari saya yang memandu acara pada siang hari ini tentu banyak sekali salah silap, saya mohon dimaafkan yang saya sengaja maupun yang tidak. Ini sekaligus saya menutup pertemuan pada siang hari ini, bila mana kami dalam menyampaikan banyak tutur kata dan salah dalam menyampaikan, saya mohon maaf. Kemudian saya mewakili dari keluarga Trah Korja Abdul Ghani, katur dumateng Trah Mbah Iman Bukhari, bilih kerawanipun para bapak ibu sedaya sak warga menika ndadosaken repotipun Trah Mbah Iman Bukhari. Kula para sedayanipun nyuwun ageng pangapunten, mugi-mugi berkah nggenipun kula panjenengan sami pinanggih wonten ing siang menika. Mekaten lan semanten monggo kita lajengaken nggih menika adicara halal bihalal sekaligus nggih. Menika mangke monggo pun ponto ingkang sepuh putri monggo katur dumateng Budhe Nur, Mbah Lasmi, Raden Mbah Sumi menika mangke jumeneng utawi wonten lajeng ingkang sanesipun inggih menika saking Kakung Ustadz Yahya, Pak Haryanto, Pak Sumadi. Menika monggo jumeneng gandeng napa panggen menika sampun. Pramila monggo kita tutup sekaligus kita lajengaken silaturahim kanthi waosan hamdalah sesarengan kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu cekap akhiru kalam bila sabal saya wa ridho walinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sak keluarga